rencananya mau bagi-bagi tuh sama Kumis juga ya. Sama Kumis, tapi nggak tahu nih Kumis ini belum bangun. Kumisnya masih tidur. Masih tidur nih. Kita gerebek dulu si Kumisnya. Para berandalas. Miss? Miss? Kumis? Hey. Hey. Terima kasih banyak ya. Mudah-mudahan sehat lancar ya. Panjang umur, murah rezeki ya. Terima kasih banyak. Nangis loh bapaknya. Pagi guys, balik lagi sama gua Niko dan kali ini Namanya? masih ditemenin sama Luna Maya Bali, Luna Maya versi Bali, Zeza Kirana. Kok Kirana sih? Zeza Safrik. Masih belum move on sama Kirana ya? Zeza Akira guys. Zeza Akira. Kali ini kita Jumat nyantai, Jumat cerah, sama kayak masa depan kita nanti cerah dan rezeki kita cerah. Amin ya Allah. Nah, kita hari ini mau sedikit meluangkan waktu untuk bagi-bagi makanan ke teman-teman kita yang memang membutuhkan. Bagi-bagi berkah ya. Bagi-bagi sedikit makanan. Nah, kebetulan hari ini kita rencananya mau bagi-bagi tuh sama Kumis juga ya. Sama Kumis, tapi nggak tahu nih Kumis ini belum bangun. Kumisnya masih tidur. Masih tidur nih. Kita gerebek dulu si Kumisnya. Jadi kita masih nunggu kabar apakah Kumis jadi join atau enggak. Ya mudah-mudahan sih jadi ya. Soalnya kemarin tadi malam udah bilang katanya gue mau ikut gitu. Biar ada gila-gilanya ya Mas Niko ya. Iya, biar lucu-lucu kan. Kalau kita kan waras-waras. Ya nanti kali aja pas Balance. ngasih makan kan, ngasih makan. Pak, Bapak kan sama saya. Anjir demi Allah. Demi apa anjir? Bapak kan sama kayak saya. Bapak ngasih saya sih. Ya udah kita makan berdua yuk gitu. Kali aja begitu kan. Ntar dulu, maksudnya bapak kan sama tuh gimana? Bercanda Miss. Maksudnya perawakannya kan sama lah. Miss, lu nggak ada di sini, cengin sama dia Miss. Anjir, parah emang Mas Niko. Ya wis, nanti kita tunggu aja, kita habis ini mau bagi-bagi. Nah sebelum bagi-bagi kita mau kebetulan hari ini kita hari terakhir di Bali, jadi kita mau rapid antigen dulu sebelum kita back to Jakarta. Oke, stay tune terus, jangan kemana-mana, tetap di channel Bro. Guys, setelah kita berdiskusi dengan perdebatan yang cukup panjang, Akhirnya kita memutuskan akhirnya kita memutuskan untuk mau mengobrak-abrik kamarnya Kumis karena dia Kaisar Kumis. susah banget dibangunin guys. Susah banget dibangunin, baru udah janji dari tadi pagi. Parah emang Kumis ini. Emang nggak bisa. Teman-temannya semua bangunin, dia nggak mau bangun. Iya, kita Dan ini benar-benar nggak ada skenario apa-apa ya Mas ya? kita langsung mau bangunin Kumis langsung, kita gerebek. Kalau masih belum bangun kita siram pakai soju. Emang ada saja. Siram pakai soju. Oke, stay tune. Habis ini kita langsung menuju ke lokasi tempat hotelnya Kumis. Oke. Kita udah nyampe hotelnya Kumis. Sekarang kita langsung mau menuju kamarnya. Dan dia nggak tahu apa-apa sama sekali. Ini mau setting guys. Ada. Bulan aja deh.
Miss. Astaga, Kak Zah. Ternyata. Itu bangun. Para berandal. Miss. Miss. Tuh, Miss. Hey. Hey. Oh. Mampus kenal, Miss. Halo. Udah ada aman ya anjir. Anjir. Shit. Miss, BNM, Miss. Oh, gua nggak make Kak. Wah, ini kan. Wah. Bahaya ini. Janjian jam berapa? Jam segini masih tidur. Bang Niko. Bang gua harus main-mainin. Astagfirullahaladzim ya Tuhan. Asyik, man. Sorry. Ayo. Sorry ya. Kayak kalau disuruh bangun tuh bangun. Bangun. Kita baru pada datengin dia gini jam berapa? Coba lihat dulu mukanya, woi. Kenapa, Bang? Kasihan loh. Kayak Zeza. Coba lihat lagi. Anjir, gak ada akhlak. Bangun dia Black. Dari bilangin loh. Gila, ih, parah ya. Hai, man. Bang. Oke, kali ini kita kedatangan tamu spesial yaitu Crazy Bukan Rich. kedatangan. Crazy Rich lagi. Wah, Crazy Asian Boy. Iya. Yuhu. Kita mendatangi. Kita gerbek dia yang nggak bangun-bangun, ditelepon 3 jam nggak bangun-bangun, akhirnya 3 jam. 3 jam ya kan? 3 jam, aduh, maaf 3 Kak ya. jam. Aduh. Kenapa itu Miss 3 jam? Karena tadi malam ada pekerjaan, jadi harus Perang badar ya? Iya. Perang badar. Ada perang badar, jadi ya harus dikerjakan. Iya. Bisa lebih spesifik nggak pekerjaannya itu apa? Perang Komis. badar itu. Kamu kok pakai masker tuh, main apa, Miss? Oh iya, kan katanya suruh pakai masker Kan sih. penonton kita kan juga pengen penasaran sama sosok Crazy Crazy Asian YouTuber. Udah sering, udah bosan. Crazy apa sih Miss? Crazy Asian Boy. Iya. Iya. Satu lagi di belakang ya Crazy Satu Asian lagi Boys. ya naik motor. Motor. Jadi hari ini kita planningnya mau ke Pantai Kita Kuta. mau Pantai Kuta, katanya dengar di sana banyak sepi karena nggak ada pemasukan mungkin. Banyak di sana para pelaku UMKM dan Yap. juga siapa yang bersihin pantai gitu kan katanya kesusahan. Nah kita ada Situ nggak masuk tram deh. I believe I can fly. paling gede mukanya di sini. Oke. jadi kita mau sedikit ngasih makan ke mereka, mudah-mudahan berkah dan mereka juga suka sama kedatangan Iya. kita, apalagi di sini di Bali. Nih satu nih bang, nih. Tuh satu tuh, ibu tuh. Oh ya udah. Oh iya. Tuh. Yuk, Kita di sini nggak langsung ke spot gitu, jadi agak nyari-nyari juga. Terus Kalau ada tuh. kira-kira ada yang membutuhkan, kita samperin gitu loh guys. Langsung parkir di sini aman sih sebenarnya. Ya udah, sini aja bentar. Sini aja Iya, bentar. parkir di sini aja bentar. Masker gua mana? Iya, makasih. Tajam ya. Sudah? Oke, kita lanjut lagi. Gampang mewek. Gue kalau kayak acara gue di Jakarta kan dulu sering nih. Oh iya. Kegiatan.
pasti nanti ini. Pemulung tadi sih Iya, yang iya. baju putih. Muter balik aja. Kang Gojek. Kalau mau sekalian ngasih ya nggak apa-apa. Kak Gojek juga bagus sih. Kak. Iya. Kalau ngasih ini bapak yang ini pakai topi duduk itu, Kalau mau ngasihnya ke Kang Gojek dulu, jangan ke bapaknya dulu. iya boleh. Tapi enggak itu dulu. Itu dulu, di depan dulu tuh, yang ngejar pergi tuh. itu dulu ya. Di depan itu Depan ngejar dulu. baru parkirnya di sini aja nih. Yang naik sepeda ini. Nanti ngejar yang naik sepeda. Parkirnya di sini aja deh Kak, biar nggak kejauhan sama ke belakang. Nah. Cukup. Serius. Ini pencet itu. Satro, mobil gua nggak punya mobil ini. Oke. Makasih ya Pak. Kumis kan udah hidupnya udah kayak roller coaster ya, naik turunnya tuh drastis banget kan. Seru. Dari mulai aku kenal Kumis dari mulai jomblo. Buka. Ini jangan dibuka. Jangan dia Central Lock. Bro, sini. Udah pada Ini makan belum? Ada makanan nih, ya. Kan ya. Lagi ya. 3 Mas. Nih. Ini satu lagi nih. Nih. Ya, dimakan ya. Yo. Sama-sama. Semangat bro, ngamen nih bro. Gila, seniman. Itu belum makan sih kelihatannya. Dan ini sepi loh. Dia mau ngamen di mana coba? Kalian bisa ngeliat Bali teman-teman, sekarang tuh Bali kayak gini banget, sumpah aduh Sepi. rame banget dan 180 derajat mati, ini hampir mati nih. karena aku beberapa punya teman di daerah tinggal yang punya usaha di sini, jadi lihat daerah sini tuh pengen nangis gitu, kayak pengen nangis sedih ya. Mereka sampai banyak ngejual barangnya, gue dengar cerita mereka bahkan barang-barang mereka di rumah tuh sampai dijual-jualin. Serius, gitunya? Serius, sampai Hati-hati. Iya gila banget, dulu tuh di sini tuh macet banget. parah. Mau ke beach waktu berjam-jam, iya. Sekarang anjir trespass kayak di tol. Makasih bang. Tapi Bang Niko ada rencana nikah kapan nggak? Nah, mampus tuh pertanyaannya, mampus. Perasaan udah pernah nanya deh.
Lu mau nanya lu di mana nih? Kan kita sebentar lagi jadi host bareng nih. Iya. Udah ngomong aja gue. Habis lebaran gue fix lah pindah Jakarta, men. Ngapain pindah Jakarta? Serius, Bener ya? gue pindah Serius ya? Jakarta habis lebaran. Janji ya nih ya? Janji Oke, kok. fix, oke. Habis lebaran gue pindah Jakarta. Oke, nih ibu-ibu nih. Nah, wih, dua orang shit. Aduh, Iya, bener. mata. Kayak bule lo kakek yang sebelah sana. Kasih hazard. Kak, lu aja kak, gue gak kuat sebenarnya. Iya. Kenapa emang? Iya, Gak udah, kuat iya. gue ngeliatnya. Baunya? Bukan gak kuat ngeliatnya. Sedih dia. Apa? Oh, ada nggak boleh pedal. Terima kasih banyak ya. Mudah-mudahan sehat, lancar ya. Panjang umur, murah rezeki ya. Terima kasih banyak. Nangis loh bapaknya. Tapi kalau kamu mau balik Jakarta, mending beli di Jakarta aja. Kayaknya gitu sih kak. Ya kan? Terang di Bali memang niatnya mau sendiri dulu. Oh iya. Ini Jakarta kita tempur lagi kan? Jakarta tambah lagi pasti nanti. Tapi pasti kangen Bali lagi nanti. Liburan, at Iya. least ya. Kumis tuh kemarin sempat tinggal di Kumis mau villa kan. kemana-mana. Banyak kak, gue tuh ditawarin disuruh ditinggal Surabaya mau dikasih rumah sama orang ada kopi Iya. kan. Udah lu tinggal Surabaya aja ngurusin karena dia nggak punya anak cowok jadi kayak Jadi anggap diangkat anak lah. ya. Terus kenapa nggak mau pilih kenapa pilih Jakarta? Kalau gue bilang I think kalau untuk entertain berkembang di Jakarta Jakarta. sih gitu. Iya sih. Bali agak kalau untuk seksi enak-enak, cuman kalau untuk berkembang cepet Agak susah ya. susah. Kecuali Balinya tuh kayak explore wisatanya. Kecuali udah buka lagi internasional. Iya, Itu benar bisa. benar. Wah itu Kumis merajalela langsung ke Bali tuh. Langsung. Hampir 2 tahun langsung dia. Karena dia bisa tersalurkan bersama bule-bule dan Rusia. beternak kecebong. Sumpah bang, semuanya gue tanamin. Gak apa-apa gue punya anak 4, yang penting anak gue Bule. semua. Sumpah, gede jadi artis ntar. Iya kalau ikut ibunya, kalau ikut bapaknya banyak kan gimana? Langsung bikin manajemen anak lu sendiri semua ya. Iya sumpah, beda-beda lagi kan. Mama yang mana? Ada yang matanya biru. Iya. Terus ada satu yang persisi kumis gimana Mas Iko? Enggak, lu harus Ada sih 3 nih bang, tinggal gue nunggu waktu aja. Serius? Iya. Bule. Rusia cantik banget parah. Tinggal nunggu waktu aja nih. Boleh sisa. Ini ibu-ibu nih kesini. Ayo. Bu, Permisi, Bu. makan Bu. Bu sudah makan? Terima kasih. Ya. Nggih. Semoga banyak kaki rezeki. Bu. Nggih. Amin. Amin. Nggih. Amin. Waalaikumsalam. Enggak gue. Dan matanya tuh masih merah kurang tidur. Iya. Jadi kita alihkan ke pembicaraan yang lucu-lucu, ya kan? Kamu tahu nggak kenapa dia selalu pakai masker? Karena ini produksiannya dia. Oh iklan. Enggak. Oh iklan dia. Ini gue bukan Iklan produksi terselubung gua. tuh ceritanya. Demi Tuhan ini bukan produksi gua. Ini kayak anjir. Dikira produksi gua lagi. Enggak, ini punya Iklan teman dulu, sih. iklan. Harusnya lu bikin masker tapi kopi. Tapi kumis. Iya nggak sih Mis? Tapi kumis. Kayak sisa dikit ya. Sisa 5. Serius, gak kerasa ya? Iya. 5 itu mah kalau gue izinin Indra habis semua sama Indra. Itu aja cuma buat geli-geli aja perutnya katanya. Jangan bergurat terus. Dia udah kuat makan nih, Mas. Oh, jadi selama ini yang bikin boros di Wipro dia ya? Oh, Ya, tapi iya. kan makan nggak apa-apa, asal bukan boros yang lain-lain. Terus apa? Tangan-tangan gaib ya? Dia tuh makan hamburger kita. Oh, ini cuma apaan ini? Ya, Geli-geli doang gitu. Geli-geli doang. Aduh. Kayak gitu. Indra amalmu banyak loh Indra. Diomongin mulu dari tadi Indra. Indra lu selama hidup sama Wipro pernah jajan nggak, Indra? Jajan apa? Jajan Jajan. makanan. Jajan terus lah. Oh, jajan terus. Nah, serius. Jangan kasih kumis deh. Gila sih. Jujur, Dra, pernah nggak? Lo di belakang layar nggak kelihatan, Dra? Naik.
Dari enggak Pak, gue dari 60 kilo sekarang alhamdulillah jadi 67 kilo. Anjir. Hubungannya apa? Nyambung, anjir. Indra tuh emang kayak gitu bro. Memang kalau ditanya itu sering ngapur. Jawabnya apa? Ditanya apa? Jawabnya apa? Gitu. Terus gue tanya kan, Dro, umur lu berapa? Masih muda. Katanya anjing, gue kan Iya. nanya angka. Jadi kalau lu misalnya gini, misalnya lu sakit, aduh, gue mau beli promah nih. Bentar bang, kenapa nggak lu beli ini bro? Balsem gitu. Nggak nyambung gitu ya. Ditanya Tapi jajan. lu punya pacar nggak sih, Dra? Punya alhamdulillah. Iya, Ayo bapak kiri. Bapak sumpah kesian. Hati-hati ngeremnya, hati-hati. Mana bapak yang mana? Ada bapak di pojok, kesian banget. Don't judge the book by the cover. Kalian jangan lihat kumis dari bentukannya yang kayak nakal gitu. Aslinya memang nakal. Tato di mana-mana ya kan, tapi hatinya Nakal. Ebit GAD Erinto Harahap. Tadi bilang kakak kumis nggak kuat kak. Nggak kuat gak tau nggak kuat kenapa? Ya, Ngaceng mis. Enggak kuat aja ngeliat. Iya nggak kuat. Karena gue pernah ada di titik itu gitu, jadi nggak kuat. Kapan? Sering. Lu kuliah kedokteran mis? Iya, ke dokter. Ngapain lu di titik itu sering? Apa? Kan gue udah ke dokter kan kabur, nggak punya duit. Oh, oke. habis itu. Oh bandel ya? Iya, bandel. Kabur dari rumah sok-sokan gitu. Iya sih jiwa muda ya. Jiwa muda, paling nggak punya apa-apa. Sok pinter dari nyokap bokap. Lamis. Makan, Mas. Karena Lamis semua orang cewek cowok pernah nggak bahagia. Kalian harus nih ya, yang nonton nih pai susu asli nih. Nih, Enak Pai banget, Susu asli ini recommended. enaknya kebangetan. Recommended boy. Di Tapi Bali. kita nggak di endorse. Jadi kalau mau endorse boleh sih ya. Enak banget. Membantu mempromosikan. UMKM. Enggak sih ini udah gede nih sebenarnya. Iya. Dia udah kaya Gede, banget. udah ya. kaya banget sih. Parah. Pialegong tuh apa lagi? Sebaiknya kita putar balik. Nanti di sana depan aja, Bang. Oke, karena bapaknya nggak ada. Tinggalin aja makanan. Sepedanya. Botol nih, gua makan dulu juga tuh. Dah, yuk. Nah, lanjut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anjing, masih 8 lagi. Oh, habis-habis, Pak. Dra, gimana, Dra? Dari Tuhan. Oh, dari Tuhan. Guys, kita alhamdulillah sedikit lagi selesai berbagi-bagi. Habis ini kita mau makan bakso sambil menuntaskan beberapa kotak makanan lagi yang mau kita Tuh. kasih. Ikutin terus keseruannya karena di sini ada kumis-kumis Simorangkir dan Zeza yang selalu Ada Bang setia. Niko. Selingkuh tiada akhir. Bang. Oke, stay tune, kita bakso dulu. Oke, jarang-jarang Yuk. bakso di pantai. Guys, kita udah kelar. Tadi kita habis sedikit ngasih beberapa makanan lah buat teman-teman yang memang membutuhkan di Bali. Mudah-mudahan bisa bermanfaat ya dan berkah. Dan kita doakan juga mudah-mudahan teman-teman yang membantu pun juga dapat pahala yang sama. Reza semoga selalu dimudahkan Tuhan dengan kebaikan, mudah rezekinya, mudah jodohnya dan lain-lain. Thank you udah nonton. Makasih Bro Kumis sama Reza yang sudah mau bersedia meluangkan waktunya untuk bagi-bagi Jumat berkah pada hari ini. Mudah-mudahan nggak putus silaturahmi kita selalu sampai nanti Jakarta kita bikin project-project lagi. Itu aja dari kita.
Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share juga teman-teman lo. Sampai ketemu lagi di lain kesempatan. Bye bye.